Rhys drwy'r byd. Dim yn bodlon ni, canmoliaeth di, trysodau'r byd, mae'n cwbl mor wag. Yna cyffyrddais di, iachau fy nwyfau dyfion, rhoi gobaith ychan, rhoi nghalon a dan, drwy'r gariad di. A does dim byd sy'n well nag wyt ti, na does dim byd sy'n well nag wyt ti, ar gwyd dim byd. Dim byd sy'n well nag wyt ti. Sgen i ddim ond dangos fy ngwendid a methiannau i gyd, a weli yn glir, ond ti dal i mi'n ffrind. Achos Duw am ynyddoedd, ydy Duw y dyffrynoedd. A does dim un man, a ti garedd a gras, mae'n hadw yn saff. Does dim un o well nag wyt ti, a does dim byd sy'n well nag wyt ti, na does dim byd sy'n well nag wyt ti, ar gwyd dim byd. Dim byd sy'n well nag wyt ti, a does dim byd, a does dim byd sy'n well nag wyt ti, na does dim byd sy'n well nag wyt ti, ar gwyd dim byd. Dim byd sy'n well nag wyt ti. Ti'n troi ngalar yn ddawnsio, ti'n rhoi mawl yn gellu dŵ. A croeso i Gersalem bore yma. Mae'n hyfryd gweld gymaint ohonoch chi yma. Croeso hefyd i'r ffrindiau sy'n watcho o adre, sy'n methu bod efo ni bore yma. Mae'n hyfryd cael ffrindiau sy'n adre'n a gallu ail ymuno efo ni ar-lein bore yma hefyd. Croeso i ffrindiau o bell ag agos. Dwi'n gweld bod rhai ffrindiau i esyllt yma ar gyfer y bedydd sy'n heno, felly croeso, welcome, mae'n hyfryd eich cael chi. Ydy pawb, does everyone who needs translation got a set? They laugh because I can hardly speak English. So, yeah, everybody that needs translation got translation, and it's working. You're hearing a lovely lady from Aberystwyth whispering in your ear. Okay, great. Okay, nawn ni fynd ymlaen. Wel, mae o'n rili neis gweld gymaint ohonoch chi yma bore yma. Rhai ohonoch chi dwi heb weld ers
chydig wythnosau, so mae hwnna yn hyfryd iawn. Mae'n jyst chydig o gyhoeddiadau i ni fynd trwyddo'n gyflym. Does dim lot o gyhoeddiadau gan bod rhan fwy ar y daflen. Dych chi wedi cael y daflen? Os da chi heb, ych chi cael un ar y ffordd allan. Jyst yn sôn am chydig o bethau sy'n dod fyny dros yr wythnosau nesaf. Ond jyst chydig o bethau dwi eisiau rhoi sylw i sydd ddim ar y daflen. Nos Fawrth yma, mae Mena ag Ann mynd i ddod y criw at ei gilydd jyst i weddio ar be allwn ni fel pobl Duw wneud mewn ymateb i'r argyfwng costau byw sy'n digwydd ar hyn o bryd. So, nos Fawrth yma, yn y capel am 7:07, mae yna gyfarfod gweddi arbennig i drafod a gweddio dros yr ymateb Cristnogol i'r argyfwng costau byw. So, diolch i Ann a Mena am gymryd initiatif i hwnna. So, mae croeso unrhyw un ddod i hwnna nos Fawrth yma am 7:07. Clwb ieuenctid a grwpiau cymuned ddim yn dechrau nôl wythnos yma, ond wythnos wedyn. Ond mae sêr bach yn dechrau nôl wythnos yma. Wedyn, jyst eisiau siarad yn sydyn ynglyn â y gwaith plant ar ddydd Sul. Mae'n dechrau tymor newydd, so ni'n mynd i dechrau pethau'n ffres. So mae gyda ni adnoddau newydd o'r enw Energize, da ni'n neud efo'r plant. Be di Energize yn Gymraeg? Ymegniwch. So da ni'n gyffroes iawn. So'r gem fydd plant oedran ysgol gynradd, so dosbarth meithrin i fyny yn mynd lawr grisia. Dosbarth derbyn i fyny yn mynd lawr grisia. Wedyn, dosbarth meithrin i lawr, mae yna stafell cres yn y cefn, ond da ni'n gofyn yn garedig, os da chi'n mynd i'r stafell cres, bod chi'n aros gyda'ch plant fyna. A wedyn, oedran uwchradd, chi'n cael aros gyda ni fan hyn, ond yn wahanol i'r old fogies, da chi'n cael clipboard. So, ti'n dangos y clipboard, Lydia? So os ydych chi oedran ysgol uwchradd, ydych chi'n cael aros mewn efo ni, ydych chi'n cael clipboard. I cael sgwennu lawr, rhai pethau sy'n sefyll allan i chi o'r neges. Os ydych chi ddim yn gallu meddwl beth i sgwennu, mae yna bocs bach i dynnu llun, achos weithiau mae llun yn dweud mwy na 1000 o eiriau. Felly, os ydych chi oedran uwchradd i fyny, croeso i chi gael y taflen yma. Mae croeso i'r oedolion gael y taflen hefyd, os di'n help. Dwi'n gweld mae ffi fel, fi eisiau un. Ond, iawn. So mae yna mwy o'r taflenni yma ar y bwrdd ar y cefn. Diolch, Lydia. A wedyn, mewn ffordd, yn linkt wedyn i'r sylw i'r gwaith plant, mae'r newyddion gyda ni rannu fod Siw wedi penderfynu ymddeol ar ddechrau y tymor yma. Felly, da ni yn ddiolchgar iawn i Siw am ei gwaith dros y blynyddoedd, a da ni'n disgwyl mlaen hefyd jyst dal i fwynhau cwmni a gwasanaeth Siw fel aelod o deulu Caersalem, ond yn ffurfiol mae hi'n ymddeol o'i gwaith efo cynllun fe a Caersalem. A newn ni drefnu parti neu rhywbeth yn fuan iawn i ddathlu a diolch i Siw am hynna. Felly dyna newyddion pwysig i rannu ar ddechrau'r tymor. Iawn, dwi'n meddwl, ystod dwi'n edrych ar Mena nawr. Dwi wedi cyfro popeth fyna? Iawn. Fab. Iawn. Newn ni jyst cyflwyno'r amser i Dduw mewn gweddi, a wedyn newn ni godi ar yn traed i ymuno efo'r band i addoli. O Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am y diwrnod newydd yma. Da ni yn diolch bod ni'n cael uno gyda'n gilydd fel dy bobl di, i ddathlu bod ti o'n plaid ni, i ddathlu bod ti yn caru a'n derbyn ni yn enw Iesu Grist. Bydd efo ni nawr wrth i ni geisio'r ysbryd i roi gwir addoliad i ti. Bydd gyda'r plant nes ymlaen hefyd, bydd gyda ni. Ac hefyd o Dduw Dad, da ni'n disgwyl mlaen i ddod nôl at yn gilydd yn Glan Morfa heno am 6. Cyhoeddiad bach yn rhan o'r weddi.
Ond oedd y peth pwysig yw bod ni'n dathlu heno. Be wyt ti'n gwneud yn ein bywyd ni yn arbennig y mywyd esyllt yn y bedydd heno. Felly, da ni'n cyflwyno'r diwrnod yma ar ei hyd I ti, yn enw Iesu. Amen. Amen. Diolch Trey ar band. Wel, croeso I Garsalem bore yma. Fyddai angen help y plant I ddechrau. Gai help y plant, please, de? Da chi gyd eisiau dod i'r... Mae yna seddi gwag fama, de? Mae gen I gwestiwn I chi gyntaf, de? Dwi'n mynd I ofyn I chi, be ydy dy hoff fynydd? Be ydy dy hoff fynydd? Ar y Wyddfa, okay, at y mwy o cywir gawn ni heddiw, dwi'n meddwl yw'r Wyddfa. Oes na un mynydd arall, da chi'n licio? Mount Everest, un da arall, de? Unrhyw beth arall? Ha? Cefn Du. Cefn Du, mynydd Cefn Du. Oce, na ni. Wel, be am dy hoff le I fynd ar lan y môr, de? Be di dy hoff le? Dinas Dinlla. Dinas Dinlla, reit i'r top eto, sy'n mynd disgwyl llai. Be? Black Rocks. Black Rocks, dyna un da, de? Be arall? Corff Magod. Madog, da iawn. Aberdaron. Aberdaron, na ni, gwych. Wel, y can da ni'n mynd I ganu bore yma yw, mae'n diw ni mor fawr. Fo nath creu'r mynyddoedd, fo nath creu'r moroedd, ond da ni hefyd yn mynd I ddarllen salm yn gyntaf, de. So, a da ni'n mynd I ddarllen o efo'n gilydd. A mae'r salm yma, mae'n dod o gofnod pan oedd pobl Israel yn Jerusalem wedi cael ei amgylchynu gan fyddin. Ac oedden nhw wedi ofni. Oedd fel mynydd mawr wedi disgyn I fewn i'r môr. Dyna oedd yr anref yn oedden nhw'n teimlo. Ond oedden nhw'n gwybod bod Duw yn ffyddlon. A dydy pwnc, de. Dydy pwnc y salm yma. Felly, dwi'n mynd I darllen yr adnod cyntaf, sy'n ar y slant fanno, a wedyn gawn ni I gyd darllen y gweddill, de. Mae Duw yn ein cadw ni'n saff ac yn rhoi nerth I ni. Mae o bob amser yma i'n helpu pan mae trafferthion. Felly, fydd gynnon ni ddim ofn, hyd yn oed petai'r ddaear yn ysgwyd, a'r mynyddoedd yn syrthio I ganol y môr, gyda'i donau gwyllt yn troelli ac yn awynu. Mae'r mynyddoedd yn crynu wrth iddo ymchwyddo. Amen. Wel, gawn ni gychwyn, de, efo dysgu symudiadau i'r gan yma. Fedrwch chi ddychmygu, de, nes I ganu'r gan yma fel plentyn bach. Dychmygu rhywun fath o derwen yn efo barf, ie? So, Trey fath o plentyn bach wedi canu'r gan yma, ond yn Saesneg, de. Yeah, so, a symudiadau yw, mae Duw ni, o gan bawb, mae Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, gryf ac yn nerthol, does dim y tu hwnt iddo fe. Okay. Mae Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, does dim y tu hwnt iddo fe. Fe naeth y mynyddoedd a chreuodd y moroedd, Duw roddodd y ser yn ei lle. Mae Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, does dim y tu hwnt iddo fe. Oce, gan I gychwyn wan te. Pawb yn sefyll, de. Oce, dyma ni. Mae Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, does dim y tu hwnt iddo fe. Mae Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, does dim y tu hwnt iddo fe. Fe naeth y mynyddoedd a chreuodd y moroedd, Duw roddodd y ser yn ei lle. Mae Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, does dim y tu hwnt iddo fe. Hei, da iawn. Dwi'n meddwl awn ni chydig bach yn gynt, ie? Pam lai, Hannah? Barod? Ie, chydig bach yn gynt, ie. Oce. Mae Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, does dim y tu hwnt iddo fe. Mae Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, does dim y tu hwnt iddo fe.
Fe wnaeth y mynyddoedd a chreuodd y moroedd dwywodd y ser yn ei lle. Mae dim ni mor fawr, mor grif ac mor neddol, does dim ydy hwnt iddo fe. Gwych, da iawn, Pantos, diolch yn fawr iawn. Okay. Fe awn ni ymlaen i ddarllen adnodau nesaf yn Psalm 46, sef adnodau 4 a 5, dwi'n meddwl. So fyddai'n cychwyn eto, a wedyn gawn ni gyd ddarllen. Un o fy hoff adnodau. Y mae afon, mae chamlesu yn gwneud dinas Duw yn llawen. Ie, y ddinas lle mae'r Duw goruchaf yn byw. Mae Duw yn ei chanol, fydd hi byth yn syrthio. Bydd Duw yn dod i'w helpu yn y bore bach. Amen. O dyma gan o salm arall, gawn ni ofyn i chi sefyll eto a canu efo ni. Can newydd ydy hon, felly nawn ni ailadrodd sawl y pennill a'r cydgan sawl gwaith. De. Sori, ddim yn hyfyr. Na, mae'n iawn. Memi? Gweddwch yn uchel i'r arglwydd, gweddwch o'r bobl y byd. Addolwch yr arglwydd yn llawen, addolwch yr arglwydd o hyd. Dewch at yr arglwydd gan ddathlu, gyffeswch mae'r arglwydd sydd Duw. Ni yw ei bobl a'i ddefau, ein byd gael ein gwared o ryw. Gan ei canu hwn unwaith eto. Gweddwch yn uchel i'r arglwydd, gweddwch o'r bobl y byd. Addolwch yr arglwydd yn llawen, addolwch yr arglwydd o hyd. Dewch at yr arglwydd gan ddathlu, cyffeswch mae'r arglwydd sydd Duw. Ni yw ei bobl a'i ddefau, ein byd gael ein gwared o ryw. Ewl drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ewl drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendith yw'ch enw Brenhinoedd. Ac eto. Ewl drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ewl drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendith yw'ch enw Brenhinoedd. Gweddwch yn uchel i'r arglwydd, gweddwch o'r bobl y byd. Addolwch yr arglwydd yn llawen, addolwch yr arglwydd o hyd. Yr arglwydd gan ddathlu, gyffeswch mae'r arglwydd sydd Duw. Ni yw ei bobl a'i ddefau, ein byd gael ein gwared o ryw. Ewl drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ewl drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendith yw'ch enw Brenhinoedd. Ac eto. Ewl drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ewl drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendith yw'ch enw Brenhinoedd. Arglwydd mor hael, mae'r arglwydd mor dda.
yn ffyddlon, o un genhedlaeth i'r llall. Mae'r arglwydd mor hael, mae'r arglwydd mor dda, ac mae'n aros yn ffyddlon, o un genhedlaeth i'r llall. Ac eto mae'r arglwydd mor hael, mae'r arglwydd mor hael, mae'r arglwydd mor dda, ac mae'n aros yn ffyddlon, o un genhedlaeth i'r llall. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendith yw'ch enw Brenhinoedd. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendith yw'ch enw Brenhinoedd. Bendith yw'ch enw Brenhinoedd. Bendith yw'ch enw Brenhinoedd. Amen. Amen. Tra bod chi dal yn sefyll, nawn ni ddarllen y ddau adnod nesaf, ddau adnod ola y ddarlleniad yma, sef Psalm 46, adnodau 6 a 7. Mae gledydd mewn cyffro a thernasoedd yn syrthio. Pan mae Duw yn tyrannu, mae'r ddeiar yn toddi. Mae'r arglwydd holl bwerus gyda ni. Mae Duw Jacob yn gael ddiogel i ni. Gawn ni weddio cyn canu'r canol. O Duw, da ni mor ddiolchgar bod ni'n cael ymddiried yn y ti. Hyd yn oed pan mae pob dim ar chwal, pan da ni'n sbio allan ar ein byd ni, da ni'n gweld twrw a rofel a ffraeo. Hyd yn oed pan mae'r ffrau yn dod i fewn i'n teuluoedd ni, i'n pentrefi ni, i'n dinasoedd ni. Da ni mor ddiolchgar bod ni'n cael ymddiried yn y ti. Ni di anwybyddu'r hyn sy'n digwydd o'n cwmpas ni, ond i hwylio ein gobaith ni arna ti. Helpa Duw i ni gofio hynna, i ni dynabod di, i ni diddilyn di, i ni dy droi at di, pan da ni yn yr un sefyllfa. Amen. Ceisiwch yn gyntaf deyrnes ein Duw a'i gyfiawnder ar y pethau hyn ar oddir i chwi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah,
ag fe gewch, Cirwch ag fe agor i'r I chwi. Halleluja, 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 Gan I ganu ag yn gan eto. Duw, mae mor hyfryd clywed y bobl di yn canu fel I ti. Amen. Amen. Gewch chi eistedd. Wel, diolch fawr iawn I Trey a'r band am arwain y rhan gyntaf yn y bore yma. Pwerus iawn. Hyfryd iawn. So, jyst cyn bod y plant yn mynd allan, neu jyst atgoffa chi o'r drefn efo gwaith plant. So, oedran dosbarth derbyn I fyny at blwyddyn 6 yn mynd lawr grisiau. Plant ifancach na o'i derbyn i'r cres yn y cefn, a da ni'n gofyn yn garedig i'r rhieni aros efo'r plant fyna. A wedyn, oedran uwchradd yn aros yma, ond ydych chi'n cael clipboard. Yeah? So mae yna mwy o clipboards yn y cefn. So Liz, ti'n cynnig siŵr bod pawb sy'n clipboard yn cael clipboard. Yeah? So ni'n just cael munud o downtime nawr I adael i'r plant shiftio rownd. So dydwch helo wrth y person ata chi, a newn ni barhau ar oedfa mewn 1 munud. So, fel wnaethoch chi glywed yn y weddi, nes I anhofio un cyhoeddiad pwysig iawn, sef bod yna wasanaeth bedydd heno, a hynna lawr yn Glan Morfa am 6:00. So fyddwn ni yn clywed stori esyllt, canu chydig o ganeuon rownd y tân, a wedyn fydd yna rai pobl dewr yn mentro mewn i'r afon seiont. A diolch byth bod hi wedi bwrw glaw ddoe, neu fysa ni wedi goffod jet wasio hi, achos oedd Iwan yn poeni fysa dim digon o ddŵr yn yr afon seiont ar ôl y tywydd sych da ni wedi cael. So croeso cynnes I bawb ddod 6:00 heno yn Glan Morfa I ddathlu bedydd esyllt. Iawn. So, ffrindiau, mae'n dechrau tymor newydd, a da ni'n dechrau cyfres newydd heddiw. Cyfres yn edrych ar fywyd a gweinidogaeth a her y proffwyd Elias. Ni'n mynd I fod yn plymio mewn I lyfr 1 Brenhinoedd a penodau cyntaf llyfr 2 Brenhinoedd, y nyfnderoedd yr Hen Testament. Ni'n siarad am gyfnod oedd tua 8 I 900 o flynyddoedd
cyn Crist. Felly, bron a bod rhyw 2,000 o flynyddoedd yn ôl o'n amser ni heddiw. Felly, da ni yn mynd nôl i hen hanes. Ond, hen hanes, gobeithio byddwn ni'n gweld dros yr wythnosau nesaf, sy'n llawn her, yn llawn gobaith, ac yn llawn anogaeth newydd i ni heddiw. Achos bod gair Duw yn perthyn i gyfnodau gwahanol mewn hanes, da ni hefyd yn credu yn dydan gobeithio fod gair Duw yn dod yn ffres i'w bobl ym mhob oes. Os ydyn ni efo meddyliau a calon agored i'r peth, a bod ni'n gadael i'r ysbryd glân wneud i waith yn dod a'i air yn fyw i ni. Felly mae'r darlleniad bore yma yn dod o 1 Brenhinoedd 16, dechrau darllen yn adnod 29 tan 1 Brenhinoedd 17 adnod 1. So mae'r adnodau yma jyst yn rhoi cefndir hanesyddol y cyfnod i ni. Pan ddaeth Ahab fab Omri yn frenin ar Israel, roedd Asa wedi bod yn frenin Jwda ers 37 o flynyddoedd. Bu Ahab yn frenin yn Samaria am 22 o flynyddoedd. Wnaeth Ahab fwy o ddrwg yng ngolwg yr arglwydd na neb o'i flaen. Doedd dilyn yr eilunod wnaeth Jeroboam fab Nebat ei codi ddim digon ganddo. Priododd Jezabel, merch Ethbal, brenin y Sidoniaid, ac yna dechrau plygu ac addoli'r Baal. Adeiladodd deml i Baal yn Samaria, a rhoi allor i Baal ynddi. Cododd bolyn i Ashera hefyd. Roedd Ahab wedi gwneud mwy i wylltio'r arglwydd Duw Israel nag unrhyw frenin o'i flaen. Yn y cyfnod pan oedd Ahab yn frenin, dyma Chiel o Bethel, nid Bethel Caernarfon, yn adeiladu Jericho, a berthodd ei fab hynaf Abrim wrth osod sylfaenu'r ddinas, a'i fab ifancaf Segwf pan oedd wedi gorffen y gwaith, ac yn gosod y gietiau yn ei lle. Dyma'n union roedd yr arglwydd wedi ddweud fyddai'n digwydd drwy Josua fab Nun. Wedyn, dyma lle mae Leas yn camu mewn i'r stori. Dyma Leas o Tishbe yn Gilead yn dweud wrth Ahab, mor sicr a bod yr arglwydd Duw Israel yn fyw, ydyw dwi'n ei addoli. Fydd yna ddim gwlith na glaw y blynyddoedd nesaf yma nes i mi ddweud yn wahanol. Yr bendith Duw ar ei air i ni. Felly fel o'n i'n dweud, dros y misoedd nesaf, ni'n mynd i fod yn edrych ar hanes y proffwyd Eleas. A fydd yr hanes yn mynd â ni i bob math o gyfeiriadau ac atbynciau gwahanol. Byddwn ni'n edrych ar themau mawr fel awdurdod Duw, gair Duw, sut mae gwrando ar lais Duw. Ond byddwn ni hefyd yn mynd i edrych ar bynciau fwy bugeiliol, pethau fel sut y dylen ni fel Cristnogion ymateb i bethau fel iechyd meddwl. Byddwn ni hefyd yn gofyn sut allwn ni ofalu ac annog yn gilydd drwy amseroedd anodd. Byddwn ni hefyd yn gofyn cwestiynau fel sut mae bod yn bobl Dduw mewn oes lle nad ydy llawer o bobl falle yn ceisio Duw. Byddwn ni hefyd yn gofyn cwestiynau ynglyn â cyfiawnder Duw a be mae hwnna'n golygu'r ffordd da ni yn ceisio byw fel disgyblion iddo fe mewn byd sydd i weld mewn llawer wedd yn fyd anheg ac anghyfiawn. Felly gobeithio wnawn ni weld dros wythnos nesaf, bod hwn yn hen hanes, mae'n cyffwrdd ar lot o brofiadau a themau sy'n berthnasol iawn i ni heddiw wrth i ni geisio Duw i fod yn ddisgyblion iddo fe. Hynny yw, gweledigaeth fi yn y gyfres yma yw yn bod ni'n cael yn ysbrydoli gan hanes Eleas i fod yn bobl Duw heddiw. Bod ni'n cael yn ysbrydoli gan Eleas bod nid yn unig yn bosib byw fel pobl Duw yn yr oes da ni'n byw ynddo heddiw, ond bod e'n bosib fflyrisio
fel pobl a disgyblion i Dduw yn yr amser da ni'n ffeindio'n hunan ynddo fe heddiw. Ond bore yma, gan bod yn dechrau'r gyfres, mae'n mynd i fod yn fwy o gyflwyniad, sôn pwy oedd Elias, sôn am ei gyfnod a sut mae hwnna'n setio lan gweddill y gyfres. So, pwy oedd y proffwyd Elias? Wel, mae Elias bron yn ymddangos allan o nunlle. Mae e'n cyrraedd llwyfan hanes fel corwynt. Ni dim ond rili'n gwybod dau ffaith am ei gefndir e. Ni'n gwybod o le mae e'n dod, o Tisbe yn Gilead, ac ni'n gwybod beth yw ystyr i enw fe, sef yr arglwydd Dduw yw Yahweh. So dyna ni'n gwybod amdano fe. I ni ddim yn gwybod llawer mwy na hynny am ei gefndir e. I ni ddim yn gwybod llawer am ei achau teuluol e. I ni ddim yn gwybod o ba lwyth mae'n dod, pwy oedd ei dad e, pwy oedd ei fam e, na dim byd. Mae e'n bach o ffigwr, mae yna bach o fel ddirgelwch o gwmpas y peth. Ond falle bod hwnna yn arwydd y cael ac yn bwysig ynddo fe ei hun. Os weithiau, da ni'n gallu rhoi gormod o bwyslais ynglŷn â pwy ydy rhywun, pwy ydy cefndir rhywun, pwy yw eu rhieni nhw, yn hytrach nag anrhydeddu person am pwy ydyn nhw ynddyn nhw eu hunain. A chybod beth, da ni fel Cymru yn waeth na neb am wneud hynna. Achos, dwi'n gwybod amdano chi, ond be da ni fel Cymru yn aml yn wneud yn wael ydy, pan da ni'n cyfarfod rhywun am y tro cynta, ni'n gofyn y cwestiwn hollol cringe ac yn y profiad na, pwy yw dy dad di? Da ni'n chwerthin, ond mae'n rhan dydy o'n diwylliant ni. Ac ar rywydd, mae'n beth dad ydy, achos mae gwreiddiau a clymu teuluol a pethau yn rhan bwysig o'n diwylliant ni ac yn y blaen. Ond hefyd, mae yna rhywbeth sy'n gallu bod yn sinister a falle bach yn clici tu ôl y peth hefyd, yn dyfa. Sef bod ni dim ond yn fodlon derbyn rhywun os ni'n gwybod pwy yw eu tad nhw, neu os ni'n gwybod beth yw eu cefndir nhw ac o le maen nhw'n dod ac yn y blaen. Cwestiwn digon diniwed sy'n falle yn arwain i broblemau. Ond y pwynt, y rheswm dwi'n tynnu sylw at hyn, yw y peth am Elias yw does dim ots am ei gefndir e, does dim ots pwy oedd ei dad e, beth sydd yn bwysig yw pwy oedd e nawr, sef bod e yn broffwyd i'r arglwydd. Sim ots o ba gefndir mae'n dod, sim ots pwy oedd ei dad e, ond mae'n bwysig pwy yw ei Dduw e. A bod y Duw hwnnw ar waith yn ei fywyd e nawr. Dyna yw'r peth pwysig. A mewn ffordd, ddim bod fi eisiau gwneud yn fach o'n cefndiroedd ni a pwy yw yn tad ni ac yn y blaen. Chybod, mae pethau fel yna yn iawn yn ei le, a chybod, mae gennau account ar findmypast.com fel llawer ohonych chi. Chybod, mae'n ddiddorol yn dydy. Ond does dim byd fwy pwysig na pwy ydyn ni nawr yn yr arglwydd. Dyna yw y cwestiwn ar ystyriaeth fwyaf pwysig. A o'n i'n dweud, enw Elias, ystyr yr enw oedd fy Nuw yw Yahweh. Ac yn amser yr Hen Testament, oedd hwnna'n digwydd yn aml, oedd lot mewn enw, oedd yn dweud rhywbeth. Felly dyna yw'r wers gyntaf dwi eisiau ni ddysgu o'r hanes yma am Elias. Mewn cymdeithas sy'n falle'n rhoi llawer o sylw i statws rhywun, pwy ydych chi, o le chi'n dod, pwy yw'ch tad chi. Mewn diwylliant fel yna, mae'n hawdd i bobl deimlo'n ddiwerth, chybod. Wel, dwi neb. Dwi ddim yn dod o deulu pwysig, dwi ddim yn perthyn i neb. Ac yn y byd Cymraeg, yn y byd Cristnogol Cymraeg, mae eisiau ni watcho'n hyn rhag hynny'n does, chybod? Achos God has no grandchildren. Mae'n bwysig bod ni yn hawlio ffydd a dod i berthynas real efo Duw drosto ni yn hunain ym mhob cenhedlaeth.
Mae naid Elias o nunlle i ganol chwifan hanes yn atgoffa ni bod yn cefndir ni ddim mor bwysig â hynny. Dyw o le ni'n dod na pwy ydyn ni ddim mor bwysig â hynna. Dyw pwy yw yn tad a'n mam ni neu beth bynnag ddim yn gorfod yn diffinio ni. Yr hyn sydd o'r pwysicrwydd mwyaf di'n perthynas ni efo Duw heddiw. A mae'r Duw yna a pwrpas i fywyd pob un ohono ni. Dyna dyn ni'n gweld yn hanes Elias. Dyna fyddwn ni'n gweld dros yr wythnosau'r misoedd nesaf. Sef, nid yn unig fod Elias yn cerdded efo'r arglwydd, rhan fwy o'r amser. Ni weld mewn chydig wythnosau oedd o'n mynd off track weithiau. Ond yn hytrach, pwy oedd e yn yr arglwydd? Dyna oedd ei hunaniaeth e, sef person yr arglwydd. A mae'r un Duw yn dymuno roi galwad y pwrpas i fywyd pawb sy'n agored i hynny heddiw, os ydyn ni efo meddyliau a calonau agored i hynny. So dyna gyflwyno Elias. Wel, beth am ddyddiau Elias? Mae yna gan yn does. Rhain ydy dyddiau Elias. These are the days of Elijah. O'n i a Trey yn trafod y peth cyn heddiw. O'n i'n meddwl bod y bach yn deep end bod ni'n canu fe heddiw, ond dwi eisiau ni ganu fe rhywbryd tymor yma, oce? Ni'n gweld Robin yn gwenu, dwi'n gwybod, ein embarrassment neu mewn cyffro, dwi'n gwybod. Ond pryd bynnag da ni yn canu'r gan yna, fe rai ni gael band llawn. Rhain ydy dyddiau Elias. Wel, beth oedd dyddiau Elias? Beth oedd y dyddiau Elias yn byw ynddyn nhw? Wel, oedd e'n byw trwy gyfnod o ddirywiad ysbrydol a dirywiad moesol yn rhedeg ochr yn ochr â hwnna. A oedd y dirywiad ysbrydol a moesol yma i weld yn fwyaf clir yn y brenin Ahab. Sef brenin ar y pryd oedd y genedl wedi rhannu yn ddau, a gyda chi teyrnas y gogledd a brenin teyrnas y gogledd ar y pryd oedd Ahab. A nid yn unig oedd Ahab yn ddyn drwg yn y bôn, ond oedd e wedi stopio addoli y gwir Dduw, ac oedd e wedi priodi gwraig o'r enw Jezabel. A falle, dwi'n gwybod amdano chi, ond pan o'n i'n tyfu fyny, oedd Jezebel yn rhyw byword am ddynes ofnadwy, tyfod. Os, na i ddim dwi'n meddwl hwn yn cael ei wedd arlledu, so na i watcho'n eiriau ofalus, ond gwybod os bydde, na, dwi ddim yn ei ddweud, ond basically, os fysa rhywun, os fysa nhad yn cwmpo allan efo rhai pobl, os y dad yn arfer dweud, o hen Jezebel ydi hi. O, dyna ni. Ond dyma lle mae'r ffreis yma dod ohono, sef Jezebel, y wraig anodd, awkward, ddrwg yma. Ond joking aside, y rheswm pam oedd dylanwad Jezebel yn wael, oedd oherwydd bod hi'n adnabyddus o fod yn berson oedd yn addoli Baal. A Baal ar y pryd oedd ac yn cynrychioli yr ysbryd tywyll, ysbryd drwg, be fydden ni heddiw falle yn adnabod fel yr ocult. Felly, drwy ddod ar dylanwad yna mewn i'r genedl, oedd Ahab ddim yn frenin da. Oedd e ddim yn frenin doeth. Ac felly, oedd dirywiad ysbrydol a moesol wedi dod mewn i'r genedl. I ddweud y gwir fel wnaethon ni ddarllen yn y darlleniad munud yn ôl, 1 Brenhinoedd 16:33, mae'n dweud, roedd Ahab wedi gwneud mwy i wylltio'r arglwydd Duw Israel nag unrhyw frenin o'i flaen. Dyma oedd y gweitha o'r gweitha o frenhinoedd Israel erbyn y pwynt yna. Drwy agor y drws i addoli Baal, oedd Ahab wedi agor y drws i bwerau ysbrydol tywyll ddod mewn i'r wlad. Ac wrth i ddirywiad ysbrydol ddod mewn, oedd dirywiad moesol yn dod mewn, ac wrth i ddirywiad moesol ddod mewn, oedd anghyfiawnder yn dod mewn i'r wlad, a bydde'r pobl mwyaf tlawd, a pobl mwyaf anghennus mewn cymdeithas yn cael eu trin yn fwy a fwy drwg.
Ydy hwn yn syndod gyfarwydd? Achos does dim gwadu fod yna ddirywiad ysbrydol di bod yn gwlad ni dros y ganrif ddiwetha. Ac ochr yn ochr ar ddirywiad ysbrydol yna, da ni wedi gweld ddirywiad moesol mewn sawl maes hefyd. Da ni yn byw mewn oes yn dydyn, lle mae arweinwyr cyhoeddus mewn sawl maes ddim yn dangos integrity, ddim yn cadw at ei gair, ddim yn gwneud yr hyn sydd yn iawn a chymwys. Ond y gwir amdani yw, mae arweinwyr cymdeithas dim ond yn adlewyrchu'r gymdeithas sydd yn ei creu nhw. A fel Cristnogion, da ni'n gwybod mai diriwiad ysbrydol sydd tu ôl lot o'r problemau yma. Falle bod llawer o bobl heb droi o'r capel ac o'r eglwys i addoli diwiau eraill yn yr union rhan ffordd a proffwydi Baal, falle. Ond eto, da ni'n byw mewn oes le mae pawb yn dal i ddilyn rhyw fath o dduw, yn dydyn. A'r Duw sy'n sicr yn fwyaf amlwg yn gymdeithas heddiw ydy materoliaeth ac unigolyddiaeth rhemp. Sef y syniad mae arian ydy Duw. Dim ond i ni, allwn ni sortio allan yn holl broblemau os allwn ni jyst sortio allan yn problemau ariannol. Ac hefyd unigolyddiaeth. Sef y syniad mae jyst gofalu ar ôl fi fy hun. Os gan I jyst canolbwyntio ar gofalu ar ôl fi fy hun, anwybyddu pawb arall, allai, I can forge my own destiny. Dyna, rhai o'r pethau. Ond wrth gwrs, da ni'n byw mewn oes wedyn sy'n gwybod pris popeth ond gwerth dim byd. A da ni'n byw yn wahanol iawn i sy'n mae Duw wedi'n creu ni. Mae Duw wedi'n creu ni, nid i adael i gyfoeth yn rheoli ni, nid i adael ni fod yn dduw ar yn destini'n hunain. Mae e wedi'n creu ni i fod mewn perthynas efo fe ei hun. Mae e wedi'n creu ni i fod yn addolwyr iddo fe. A mae addoli yn golygu lot mwy na jyst dod yma am awr a ddydd Sul i ganu caneuon. Mae addoliad yn golygu rhoid yn cyntaf, yn gorau, yn popeth, yn y ffordd da ni'n byw, yn y ffordd da ni'n gweithio, yn y ffordd da ni'n trin pobl i'r arglwydd. Da ni wedi cael yn creu i fod fel yna. Ond yn yr oes fodern yma, da ni wedi setlo am rhywbeth lot llai. Yn yr un ffordd oedd dylanwad proffwydi Baal wedi dod mewn i bobl ddew yn amser Elias. Gwir amdani yw, mae'r gwerthoedd y byd wedi dod mewn i mywyd i fel Cristion, ac wedi dod mewn i'n bywyd ni fel eglwys. A mae'n bwysig bod ni'n agored i hynny a gwarchod yn hunain, a bod ni eisiau, fel yn yddi Elias, cael yn galw yn ôl at yn galwad cyntaf i'r arglwydd. Beth i ni felly yn neud yn wyneb hyn? Oes yna rhywbeth allwn ni ddysgu jyst o'r adnod gyntaf yma am fywyd Elias ynglyn â'n postio ni, yn osgo ni fel Cristnogion yn yr oes da ni'n ffindo'n hun ynddo heddiw? Wel, oes. Mae lot newn ni ddysgu dros yr wythnos nesaf, ond yr un peth dwi eisiau ni ddysgu bore yma yw mai y peth cyntaf dylen ni wneud cyn unrhyw beth arall ydy troi yn postio tuag at yr arglwydd. Tiwnio allan o sŵn a dylanwad y byd a tiwnio mewn i air ac arweiniad yr arglwydd. A ni'n gweld hwnna ar ddechrau pennod 17. Mae Elias yn dweud, mor sicr a bod yr arglwydd Duw Israel yn fyw, y Duw dwi'n ei addoli. A wedyn mae e'n mynd mlaen i broffwydo, ond y pwynt ydy, mae e dim ond yn gallu broffwydo oherwydd bod e'n gyntaf wedi cymryd y posture yma o gyhoeddi fod yr arglwydd yn fyw a bod e'n dewis addoli y Duw yna. Mae Duw yn fyw. Ydyn ni'n credu fod Duw yn fyw? Gobeithio yn bod ni. Achos os da ni ddim yn credu fod Duw yn fyw, yna beth da ni'n neud yma? Pam da chi ddim wedi mynd am dro ar ddiwrnod mor braf a hyn? Beth yw'r pwynt dod yma os nad ydy
Duw yn fyw. Ac os ydy Duw yn fyw, mae e'n dduw sy'n gwerth i addoli. Ac os ydym ni'n cael y posture yna yn iawn ger bron Duw, bydd Duw wedyn eisiau'n defnyddio ni. Bydd Duw wedyn yn rhoi pwrpas a galwad i fywyd pob un ohonoch chi. Bydd y pwrpas a galwad yn edrych yn wahanol, ond yr un Duw fydd yn ei roi de. Beth bynnag am gyd-destun ysbrydol yn cyfnod ni, beth bynnag am y diriwiad ysbrydol sydd yn gwlad ni heddiw, dyw e ddim yn newid y ffaith yn bod ni'n credu fod yn Duw ni yn fyw. Mae un o ganeuon Dafydd Iwan wedi cael lot o airplay yn y misoedd diwethaf, dydy. Yma o hyd gan fod e wedi troi yn anthem gan tîm pêl-droed Cymru. Ac mae un o'r llunellau yw, yn pennych olaf yma, mae'n dweud, erdied yw'r fagddi o'n cwmpas. Ac yn amser Elias, oedd hi yn gyfnod tywyll. Byddai Dafydd Iwan yn dweud, erdied oedd y fagddi o gwmpas y proffwyd Elias. A weithiau fel Cristnogion, da ni'n gallu bod fel yna, dydan, mae'n gyfnod tywyll, does dim lot o bobl yn dod i'r capel, does dim lot o bobl yn credu'r un peth â ni, a da ni'n gallu gadael hwnna wedyn i effeithio sut da ni yn siarad a byw fel Cristnogion. Ond, fel mae Dafydd Iwan yn dweud, erdied yw'r fagddi o gwmpas, ond rydyn ni'n barod am doriad gwawr. Oedd Elias yn barod am doriad gwawr, achos y posture oedd o gyda, bod e'n credu fod Duw yn fyw a bod e'n dymuno i addoli fe. Beth yw yn posture ni fel Cristnogion heddiw? Ydyn ni yn gadael i'r oes da ni'n byw ynddo effeithio'n posture ni? Neu ydyn ni yn gadael i'r reality fod yn Duw ni yn fyw effeithio'n posture ni? Dyna gai awgrymu ar ddechrau gyfres, dyle yn osgo ni i fod ar ddechrau tymor newydd. Ydy peidio gadael i ysbryd yr oes effeithio a dylanwadu'n hunaniaeth ni, ond yn hytrach y reality fod gyda ni Dduw sydd yn caru ni, fod gyda ni Dduw sydd yn derbyn ni, fod gyda ni Dduw sydd yn fyw, sy'n dymuno roi pwrpas a galwad i fywyd pob un ohono ni heddiw. Gai wahodd chi godi ar eich traed a newn ni gyflwyno'n hunain i Dduw mewn gweddi. O Dduw Dad, i ni yn diolch i ti am y neges syml yma gan Elias a ddechrau'r hanes yma. Bod e'n cyhoeddi fod ei arglwydd yn fyw a bod e'n dduw oedd gwerth i addoli. Ac o Dduw Dad, i ni'n gweddio y byddwn ni hefyd yn cael profiad am y tro cyntaf falle neu o'r newydd o hynna bore yma. Y byddwn ni yn profi a gweld y Duw sydd yn fyw a bydd yn calonnau'n meddyliau ni'n cael ei droi i roi addoliad newydd a ffres iddo fe ar ddechrau tymor yma. O Dduw Dad, i ni'n cyflwyno unrhyw un yma o Dduw Dad sy'n ar groesffordd mewn bywyd o Dduw Dad. Ddim yn siŵr le maen nhw'n mynd gyda unrhyw beth. A falle ddim yn siŵr le maen nhw'n sefyll efo ti. Wel, o Dduw Dad, yn yr un ffordd yn ysdi roed galwad ar fywyd Elias, i ni'n gofyn i ti roed galwad i unrhyw un sydd ar groesffordd heddiw. Unrhyw un sydd ddim yn siŵr pa lais i wrando arno fe mewn byd o leisiau, i ni'n gofyn i dy lais di godi uwch ben pob un arall bore yma yn y meddyliau'n calonnau ni. O Dduw Dad, i ni'n gofyn i ti warchod ni rhag ysbryd yr oes. I ni'n gofyn i ti warchod ni rhag ysbryd negyddol, yn arbennig ysbryd negyddol pan mae e'n dod i le y ffydd Gristnogol yn cymdeithas heddiw. Anfon yr ysbryd glân jyst i danio tân newydd yng nghalonnau pob un ohono ni. Anfon yr ysbryd glân i atgoffa ni fod y Duw
gamodd mewn i fywyd Elias yn dymuno camu mewn o'r newydd i fywyd pob un ohono ni bore yma. Amen. Amen. Gewch chi eistedd lawr. Wel, wrth bod ni yn troi at fwrdd y cymun nawr, oedd Elias yn berson gafodd i ddefnyddio gan Dduw, gan i fod yn gwrando ar lais Duw. Ac oedd ganddo fe ffydd i rannu y gair yna gyda'r byd o'i gwmpas e. Ac wrth i ni droi at fwrdd y cymun bore yma, mae'n bwysig i ni gofio fod Duw dal yn siarad gyda ni heddiw. A mae e'n siarad gyda ni mewn sawl ffordd, ond yn fwyaf penodol, mae e'n siarad gyda ni trwy ei fab, Iesu Grist. Oedd Elias yn disgwyl am y Meseia, ond i ni'n byw mewn oes lle mae'r Meseia wedi dod. A mae'r llythyr at yr Hebreaid yn dweud, mewn llawer dull a llawer modd, y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi, trwy bobl fel Elias. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab, Iesu Grist. Ac wrth i ni ddod at swper yr arglwydd, i ni'n gallu dathlu gyda'n gilydd be mae'r mab wedi gwneud drosto ni, be mae'r mab wedi gwneud i ni. Trwy i fywyd, i farwolaeth a'i atgyfodiad, mae'r llinell rhwngddo ni a Duw wedi agor. Mae'r llen rhwngddo ni a Duw wedi i rwygo. Ac felly, da ni yn gallu cymryd yr osgo yma i roi gwir addoliad i Dduw, achos bod Duw wedi'n caru ni, wedi marw i ni gael maddeuant a bywyd. Cyn i ni droi felly at swper yr arglwydd, gai eich gwahodd chi i adrodd y credo gyda'n gilydd. Credaf yn yw y tad holl a lluog, creawdwr nef a deiar. Credaf yn Iesu Grist, ei unig fab ein harglwydd, a gaid trwy nerth yr ysbryd glân, a aned o fair forwyn, dioddefodd dan Pontius Pilat, fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd, disgynodd at y meirw. Atgyfododd y trydydd dydd, esgynodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheulawr tad. Daw eto i farnu'r byw a'r meirw, credaf yn yr ysbryd glân. Yr eglwys lân gatholig, cymundeb y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Mae'r band mynd i ddod fyny nawr, jyst i wario rhywbeth neis yn y cefnder. Ac yn eich amser eich hun, gewch chi ddod ymlaen i gymryd y bara'r gwyn wrth y bwrdd. A mae yna groeso cynnes i unrhyw un sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist ymuno gyda ni wrth ddathlu swper yr arglwydd. Ffrindiau, dyma fwrdd Duw, nid yr eglwys. Mae wedi baratoi ar gyfer y rhai sydd yn caru Duw a rhai sydd eisiau caru Duw yn fwy. Felly dewch. Chi sy'n gadarn eich ffydd a chi sy'n amau weithiau. Chi sydd yma'n aml a chi sy'n newydd. Chi sydd wedi ceisio dilyn a chi sydd wedi methu. Dewch, nid am fy mod i yn eich gwahodd chi, ond oherwydd mae Duw sy'n gwneud. Ac ewyllus Duw yw y bydd pawb sydd yn ei geisio yn ei gyfarfod yma heddiw. Ac felly, ffrindiau, mae'r bara yn arwydd o gorff yr arglwydd Iesu sydd wedi dorri drosto ni. A mae'r gwyn yn arwydd o'i waed e. Felly, yn eich amser eich hun, gewch chi ddod fyny yn 1 neu 2, 2 neu 3, 3 neu 4 i ddathlu swper yr arglwydd gyda'ch gilydd. A mae yna fara gluten-free yma hefyd. Diolch.
Mae'n dal croeso i'r bwr. Gawn ni godi a canu efo gilydd rwan. Blwydd arwain drwy'r anialwch, fi bererin gwael ei wedd. Nad oes anamnedd na bywyd, fel yn gorwedd yn y bedd. Wllallio ydy'r un am cwyd i'r Wllallio ydy'r un am cwyd i'r Colwm dan rono sy'n harwain ar o golwm niwl y dyn. Dal fi pan fo'n teithio'r manau, gerwon yn ffordd y sydd. Rwy'n fana fel na mwyf yn rhof o'r haen. Rwy'n fana fel na mwyf yn rhof o'r haen. Agor y ffynhon a melys sydd yn tarddio'r graig I maes. Nid yr anial mawr canlynydd, afon iach awdwriaeth gras. Rwy'n hynny, dim I fi ond dy fwynhau. Rwy'n hynny, dim I fi ond dy fwynhau. Ymddiriedaf yn dy allu, mawr i'r gwaith anesteriol. Ti gest angau, ti gest I ffilm, ti gest Satan dan dy droi. Pen Calfaria nac ein hwnnw bydd o'm cof. Pen Calfaria nac ein hwnnw bydd o'm cof. Afon iach awdwriaeth gras, rwy'n hynny. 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 Duw, diolch I ti am y gras ti wedi tywall arna ni.
orffen wrth eid a bendith wrth ein gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a cariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni o'r awr hon hyd byth. Amen.